Beta seng bawa beta pung kamera yang biasa, tapi ketinggalan. Ini terlalu. Ya Allah, memori tinggal 19, 3, 19. Upload dulu, upload. Belum dong, belum. Oh, iya. Upload. Pasti dibuka situ lagi bagus. Ah, iya, iya. Iklan Victor, ya. Oh, lanjut balik. Barapa? 9-0. Wasit yang akan memimpin pertandingan pada lapangan 3, wasit Bapak M. Sekali lagi panggilan pertama. Ih, dong sana baru lima, apa kabar? Ini dapa pukul gampang-gampang. Itu pulang, Jos. Padahal dia pada turun. Kenapa? Dia kan sebentar seng pecah di sebelah. Nah, bale usia satu baterai beta seng pecah di sebelah, tapi beta satu kali, gue. Beta sekarang seng pecah di sebelah, masih seng pecah di sebelah. Beta ada bilang, beta pulang. Ya, mulai. Terus. Ini turun tangan dulu.